זאגט די הייליגע גמרא, מאי אפילו, לאמיר דא אביסל פארשטיין וואס איז די אפילו דא. אין אנדערע ווערטער, די משנה זאגט מיר אפילו הוא שוגג. יעצט אונז האמיר באמת נישט ריכטיג מסביר געווען וואס דאס מיינט, און פארדעם פרעגט די גמרא וואס איז די אפילו דא, וואס לייגסטו מיר דא צו? און אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן לא מיבעיא קאמר, איך וויל דא דיר צולייגן א חידוש. יא מען האט אנגעהייבן זאלסטו וויסן לא מיבעיא הוא שוגג והיא קא מכוונה למצוה, אונז האבן אנגעהויבן יא ער איז געווען א שוגג, ער האט געמיינט ער גייט יעצט וואוינען מיט זיין ווייב, למעשה האט זיך אויסגעשטעלט אז ער גייט יעצט אז למעשה האט ער דא געוואוינט מיט זיין יבמה, יעצט ער האט געמאכט א טעות, אבער זי, זי קען זיין זי האט געוואוסט פונקטליך וואס טוט זיך דא, און זי האט געוואוסט אה מען גייט יעצט מקיים זיין דא די מצוה, אי נמי, הוא מזיד, לאמיר זאגן ער וואלט געקענט זיין א מזיד, זיין כוונה איז איך גיי דא מאכן אן עבירה, אבער והיא קא מכוונה למצוה, און זי האט אינזין געהאט ניין איך גיי דא מקיים זיין די מצוה. זאלסט וויסן אוודאי אין אזא פאל, מצוות יבום האט מען דא מקיים געווען, האט ער יא געהאט גוטע כוונות נישט געהאט כוונות מאכט נישט אויס, מצוות יבום האט מען מקיים געווען. נאר די משנה וויל מיר צולייגן א חידוש. אלא אפילו הוא שוגג והיא מזידה, טאמער די צוויי זענען totally different pages, קיינער חלומ'ט נישט פון מאכן יבום. נאר וואס, ער איז געווען א שוגג, ער האט געמיינט ער וואוינט עפעס מיט א אנדערע פרוי, צו ער מיינט ער גייט וואוינען מיט זיין אייגענע פרוי, והיא מזידה, און זי טראכט איך גיי יעצט מאכן אן עבירה, איך גיי יעצט וואוינען מיט מיין שוואגער. דתרוייהו לא קא מכווני לשם מצוה, ביידע חלומ'ן נישט פון מאכן מצוות יבום, וואלט איך געמיינט okay איין מינוט, דאס איז שוין צו ווייט, אין אזא פאל קען דאך נישט זיין ווען ביידע חלומ'ן נישט פון מאכן יבום, יא מען וואוינט צוזאמען, אבער ביידע חלומ'ן נישט צו מאכן יבום, וואלט איך געמיינט זאלסטו וויסן נע, דאס קען זיכער נישט זיין אזא סארט פאל מען האט מקיים געווען די מצוה, אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן אפילו הכי קני אפילו הכי, און דאס די אפילו זאלסטו וויסן אפילו אין אזא סארט פאל, מצוות יבום האט מען מקיים געווען, מען איז געווען צוזאמען, מצוות יבום האט זיך געענדיגט, דו האסט באקומען די פרוי, דו האסט באקומען זיינע נכסים, וועסט פטור ווערן פון זי העסטו מוזן געבן א גט. און אויף דעם זאגט די גמרא, איך וועל צולייגן נאך א שלב, באמת וואס איך בין מסכים דא נאר ער שמועסט עס אויס אביסל מער, תני רב חייא, אפילו שניהם שוגגים, עס מוז נישט זיין אז איינער איז א אונס און איינער איז א שוגג, נאר עס קען זיין אפילו ביידע געווען אויפן זעלבן page, ביידע זענען געווען שוגג, ער געמאכט א טעות זי געמאכט א טעות, שניהם מזידים, ביידע זענען געווען, מיר גייען דא מאכן אן עבירה. זאלסטו וויסן, שניהם אנוסים, ביידע זענען געווען אנוסים. ס'מאכט נישט אויס וואס יענעמ'ס כוונה איז געווען, וואס מ'האט געטראכט, וואס מ'האט געמיינט, ס'מאכט גארנישט אויס. די מציאות איז מ'האט דא געוואוינט צוזאמען. די מציאות איז געווען, ס'איז געווען עפעס א סארט אוו א ביאה. נישט קיין חילוק יא געהעריג נישט געהעריג, יא כדרכה שלא כדרכה, ס'מאכט נישט אויס, ס'איז געווען, זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, מצוות ביאה האט מען דא געמאכט, און פארדעם די תוצאה איז, די נכסים און מיט דעם גט. יעצט מוז איך פארשטיין אביסל בעסער, שמועס מיר אויס למעשה די מציאות, און פאר דעם וויל איך פארשטיין, אנוס דמתניתין היכי דמי. דו זאגסט מיר אז מ'איז געווען אנוסה, דאס הייסט ער איז געווען א אונס, באונס האט ער געוואוינט מיט די פרוי. וויל איך דיר פארשטיין, קענסט מיר מסביר זיין, געב מיר די מעשה דא, פונקטליך וואס איז דא געשען, וואס הייסט א אונס? און אויף דעם וויל די גמרא קלערן אזוי, אילימא כשאנסוה עובדי כוכבים, ווילסטו מיר זאגן דו ווייסט וואס? אה, ס'איז געווען דא גוים געשטאנען, א גוי איז געשטאנען מיט א שיסל, דו מוזט וואוינען מיט די פרוי צוזאמען, און גראדע דאס איז געווען זיין יבמה, און אויף דעם זאגט מיר די משנה, okay, געווען א אונס, ער געוואוינט מיט די פרוי צוזאמען, אז זאלסטו וויסן, פיין, מצות יבום האט מען מקיים געווען. און פאר דעם, אילימא כשאנסוה עובדי כוכבים ובא עליה, און דאס מיינט אנוס, אז ער איז געווען א אנוס, פרעגט די גמרא, והאמר רבא, רבא זאגט דאך, אין אונס לערווה, לפי שאין קישוי אלא לדעת. קישוי קען נאר געשען ווען ס'איז לדעת. און פון דעם ווען יענער שטייט מיט א שיסע העכער דיין קאפ, קענסטו נאכנישט מאכן קיין ביאה. כדי צו קענען מאכן די ביאה מוזטו האבן קישוי אבר. און אויב אזוי דאס קען נאר געשען ווען דו ווילסט, אויב אזוי ווייטער ביסטו נישט קיין אונס. און פון דעם טענה'ט די גמרא, דו קומסט מיר זאגן ס'איז דא אזא מציאות דער מאן איז געווען א אונס, און באונס האט ער געוואוינט מיט דער פרוי, מיט זיין יבמה. פרעג איך דיר ווי קען דאס זיין? דורך א גוי? דאס איז נישט קיין אונס. וויל די גמרא זאגן ווייסטו וואס אלא בישן. ס'איז געווען קישוי אבר בשעת ער איז געווען א שלאפעדיגער, שפעטער מ'האט אים געטראגן צו זי, מ'האט זי גענומען צו אים וואס נאר די מעשה איז געווען, און נאכדעם זענען זיי געווען צוזאמען יעצט. אה, האסט א אונס? פרעגט די גמרא ניין והאמר רב יהודה, ישן לא קנה ביבמתו, א מענטש וואס שלאפט אזוי קען מען נישט קונה זיין אין יבמה, ווי רש"י לייגט שוין צו, דלאו בר דעת הוא, ער איז נישט קיין בר דעת, ער האט נישט קיין אהנונג וואס טוט זיך האלט אינמיטן זיין שלאף. אדער אנדערע זאגן ווייל ער האט דאך נישט בכלל קונה געווען, וואס, ער איז צו צו מאכן א קינד דא, ער טוט עפעס בכלל, ער וויל בכלל צוזאמען זיין מיט זי, גארנישט. און פון דעם ווייטער דאס איז נישט קיין option אז ער איז געווען א אונס. וויל די גמרא זאגן, אה, ווייסט וואס, איך האב נאך עפעס א געדאנק, אלא בנתקע, ער איז געווען ערגעץ אויפן דאך צוזאמען מיט זיין אייגענע ווייב, געוואלט זיין מיט זי צוזאמען, און דורך דעם האט ער געווען יעצט קישוי אבר. יעצט למעשה פאלט ער אפ אויפן דאך, ער פאלט אפ פונעם דאך, און ער פאלט אויף זי, און דורך דעם איז יעצט געווען א ביאה צוזאמען, און דאס איז דאך ממש א אונס, ער האט נישט גע'חלומ'ט וואס דא גייט געשען, און למעשה אזא זאך איז געשען, און פון דעם האב איך יעצט א מציאות, ער איז געווען א אונס, און אזוי זענען זיי געווען צוזאמען. פרעגט די גמרא, והאמר רבה, רבה האט דאך געזאגט, נפל מן הגג ונדקר, חייב בארבעה דברים, זאלסטו וויסן ווי מ'וועט שפעטער שמועסן, יא דו ביסט חייב אויף די פיר זאכן פון נזק, צער, ריפוי און שבת, אבער יבמתו לא קנה, אבער מיט דיין יבמה, אז ס'איז געווען אזא סארט ביאה, האסטו זי נישט קונה געווען. און ממילא לאמיר דיר נאכאמאל פרעגן וואס וואס מיר פשוט די מציאות איז שווער. דו זאגסט מיר ס'איז דא אזא זאך ווי ער איז געווען א אונס און באונס האט ער געוואוינט מיט די פרוי. קענסט מיר אויפווייזן פונקטליך וואס די מעשה איז געווען? די מעשה די גוי שטייט דא אויפן קאפ דאס קען נישט זיין. די מעשה דא שלאפעדיג קען נישט זיין אראפפאלן פונעם דאך קען נישט זיין. סאו במציאות וואס רעדט מען דא? און אויף דעם זאגט די גמרא אלא כגון שנתכוון לאשתו, כ'וועל דיר זאגן זייער פשוט'ע פאל, ער האט זיך געגרייט ער וויל דא גיין צו זיין צו זיין צוזאמען מיט זיין ווייב, יעצט ותקפתו יבמתו זי האט אים אנגעכאפט די יבמה, ובא עליה, און דורכדעם יעצט האבן זיי געוואוינט צוזאמען. און מילא ער האט בכלל נישט געוואלט, ער האט נישט גע'חלומ'ט דערפון, אבער גראדע איז שוין געווען גרייט פאר ביאה און יעצט זי איז געשפרינגען אויף אים. אה, נאכדעם יעצט ווען פארשטיי איך וואס מיינט א אונס. איז וועל איך דיר ווייטער פרעגן, שניהם אנוסין, דבי רב חייא וואס רב חייא געזאגט, ס'מוז נישט נאר זיין אז ער איז א אונס, קען זיין אז ביידע זענען געווען אונס, נו, ווי שטעלט זיך דאס אויס? היכי דמי ווי קען זיין אזא סארט מעשה? אויף דעם זאגט די גמרא כגון שנתכוון לאשתו ותקפוהו עובדי כוכבים ודבקום זה בזה ובא עליה. ווייטער, ער האט זיך צוגעגרייט צו זיין מיט זיין ווייב, און אויב אזוי קישוי אבר איז שוין געווען, און יעצט איז געקומען א גוי האט זיי צוזאמען מחבר געווען די יבמה מיט אים, זי האט נישט געוואלט ער האט נישט געוואלט און בוב זענען זיי יעצט צוזאמען. פארוואס דורך די גוי? אה, יעצט האב איך אנוסה, סיי ער איז זי געווען אנוסה, ער געווען א אנוס, און אויב אזוי האב איך טאקע אזא מציאות, זאלסטו וויסן, און נאך אלץ זאגט מיר די משנה, הגם ער האט נישט גע'חלומ'ט, זי האט נישט גע'חלומ'ט, אבער למעשה א ביאה איז דא געווען, זיי זענען דאך ביידע בר דעת, און למעשה, ער ווייסט דאך וואס ער טוט, אויב אזוי זאלסטו וויסן, למעשה, די ביאה איז געשען, אויב אזוי זאלסטו וויסן, מצוות יבום האט מען דא מקיים געווען, דאס איז א נייע מאן און פרוי, און פאר דעם זאלסטו וויסן יעצט באקומט ער די נכסים, פון די אנדערע זייט וויל ער יעצט פטור ווערן פון זי, עט ער זי מוזן געבן א גט. יעצט די גמרא פרעגט מנא הני מילי. בעצם די משנה זאגט מיר א מורא'דיגע חידוש. די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן, הבא על יבמתו, סיי עס ביסט א שוגג, סיי דו ביסט א מזיד, סיי ביסט א אונס, סיי ביסט א רצון, וואס די כוונה נאר געווען זאלסטו וויסן למעשה, זי איז דיינס. ווי ווייסטו דאס פונקטליך? און אויף דעם זאגט די גמרא ווייסט וואס מ'לערנט ארויס פון א פסוק, דתנו רבנן, אונז האבן געלערנט אזוי, די תורה זאגט אונז, יבמה יבא יבוא עליה, ווי די תורה זאגט אונז אין פסוק, כי ישבו אחים יחדיו, ומת אחד מהן ובן אין לו, אונזערע באקאנטע פסוק, און אויף דעם זאגט מען די פסוק זאלסטו וויסן יבמה יבוא עליה. און פון דעם לערן איך ארויס זאגט מיר די ברייתא, ערשטנס מצוה. ערשטנס וויל איך דיר זאגן זאלסטו וויסן, יבמה יבוא עליה, די מצוה איז בעצם צו גיין מאכן יבום. הגם טאקע דו האסט צוויי choices, קענסט גיין פאר יבום קענסט גיין פאר חליצה, וואס די תורה וויל באמת איז, יבמה יבוא עליה, מען זאל גיין מאכן די מצוה פון יבום, דאס איז די ערשטע לימוד וואס איך לערן ארויס פון די ווערטער. דבר אחר, נאך א זאך וואס איך לערן ארויס פון די ווערטער, איז יבמה יבוא עליה, דו ווייסט וואס נאך מען לערנט פון דעם? היות די תורה וואלט איך אויך געקענט שרייבן יבמה יקחהו לא יקחהו לאשה ויבמה, עפעס אזא סארט לשון. די גאנצע ווערטער יבוא עליה בעצם פעלט נישט אויס. און פאר דעם זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן איך לערן נאך א זאך ארויס פון דא, אז בין בשוגג, בין במזיד, בין באונס, בין ברצון. פון די ווערטער יבמה יבוא עליה, לערן איך פון דעם זאלסטו וויסן די תורה זאגט מיר ס'גייט מיר נישט אן אויף וועלכע וועג מ'איז דא געקומען צוזאמען, ס'איז געווען יבוא עליה, אויב זאלסטו וויסן, מ'האט דא מקיים געווען מצוות יבום. איי ס'איז געווען באונס, איי ס'איז געווען בשוגג, ס'מאכט נישט אויס, ס'איז געווען יבוא עליה, אויב אזוי זאלסטו וויסן האט מען מקיים געווען די מצוה. אויף דעם פרעגט די גמרא ואפיקתא למצוה, וואס די די זעלבע ווערטער נוצן פאר צוויי לימודים ווי קענסטו דאס מאכן? דו האסט אנגעהויבן זאגן זאלסטו וויסן, יבמה יבוא עליה דו ווייסט וואס איך לערן פון דעם? אז באמת די תורה וויל זאלסט גיין מאכן יבום, ווילסט נישט מאכן יבום בדיעבד זאלסטו גיין פאר חליצה. און שפעטער זאגסטו מיר נאך א זאך, שוגג, מזיד, רצון, אונס. איין מינוט, צוויי זאכן קענסטו ארויסלערנען פון די זעלבע ווערטער? און אויף דעם זאגט די גמרא ביסטו גערעכט טאקע. ניין ניין ניין, האלט יבמה יבוא עליה אז אויף יעדן סארט אופן זאלסטו וויסן קען מען מקיים זיין די מצוה פון יבום. יעצט למצוה ווי ווייס איך אז די תורה וויל ענדערש אז זאלסטו גיין מאכן יבום ווי גיין מאכן חליצה, דאס לערן איך פון א צווייטן פסוק, מואם לא יחפוץ האיש נפקא. וואס איך לערן דיך דארטן וואס די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן ואם לא יחפוץ האיש. וואס די תורה זאגט מיר דארטן מען גייט פאר חליצה, פארוואס ווייל די מאן ער וויל נישט גיין מאכן יבום, ואם לא יחפוץ האיש, אויף דעם לערן איך זאלסטו וויסן, אה, דאס הייסט באמת וואלסטו געדארפט מאכן יבום, נאר אם לא יחפוץ אז דער ווילסטו נישט מאכן, פיין דעמאלס העט מען גיין פאר די צווייטע option דעמאלס העט מען גיין פאר חליצה, אבער הא חפץ יבם, אבער זעה איך זייער קלאר, אויב וויל ער, איז אוודאי זאלסטו גיין ענדערשער פאר יבום. יעצט וכי אתא קרא, אויב אזוי למעשה, ווען די תורה זאגט מיר יבמה יבא עליה, וואס לערן איך פון דעם? בין בשוגג, בין במזיד, בין באונס, בין ברצון. איז ממילא קום איך צוריק צו מיין מסקנא. וואס דו האסט מיר געפרעגט, די משנה זאגט אונז, יעדע סארט אופן, שוגג, מזיד, אלעס זאלסטו וויסן, יא, מען האט געמאכט דא יבום. ווי ווייס איך? תירוץ איז פון יבמה יבא עליה. וואס איך האב דיר פריער געוואלט זאגן, ניין ניין, מען לערנט ארויס פון דעם אויך עפעס א צווייטע זאך, וואס איז די preferred method? ניין ניין, דאס לערן איך פון א צווייטן זאך. דאס לערן איך ארויס פון מלא יחפוץ. פון דארטן ווייס איך okay, ואם לא יחפוץ, דעמאלס וועט מען גיין פאר א צווייטן option. אבער באמת די עיקר וואס די תורה וויל האבן פון דיר זאלסטו גיין מאכן יבום. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן תניא אידך, באמת איז דא דא נאך א ברייתא, וואס די צווייטע ברייתא זאגט אונז, יבמה יבא עליה, א צווייטע לימוד אינגאנצן, כדרכה. דאס הייסט די תורה זאגט מיר ווי אזוי טוט מען יבום, ס'איז יבא עליה, ער זאל גיין וואוינען מיט זי, ווי אזוי וואוינט מען מיט א פרוי כדרכה נארמאל ווי מען וואלט נארמאל ווי די נארמאלע שטייגער איז פון די מאן און פרוי וואס זענען צוזאמען. יעצט למעשה די תורה זאגט מיר אויך אינעם פסוק ולקחה, אה וואס לערן איך פון דעם, זאגט ער זאלסטו וויסן תורה וויל מגלה זיין נאך א וועג וואס איך קען זי נעמען, נאך א וועג וואס איך קען זי קונה זיין, שלא כדרכה אפילו ווען איך מאך א ביאה שלא כדרכה. יעצט למעשה די תורה ענדיגט צו און די פסוק זאגט אונז ויבמה. איז ערשטנס די גאנצע ווארט ויבמה פעלט נישט אויס, ווייל די פסוק וואלט געקענט ענדיגן, יבמה יבא עליה ולקחה לו לאשה. וואס דארף מען דא צולייגן ויבמה? און נאך מער ווי דאס וואלט געקענט שטיין ויבם. ויבמה, okay מען רעדט דאך פון זי, דאס הייסט די היי וואס זאגט יא זי זאלסטו גיין, נו אוודאי מען רעדט דאך פון זי דא. איז האב איך סתם די גאנצע ווארט ויבמה איז איבריג, אבער באמת אז דו ווילסט שוין יא שרייבן די ווארט שרייב ויבם. וואס מיינט ויבמה? אה, ס'דא צוויי חלקים אין דעם, און פאר דעם זאג איך דיר אזוי, ויבם, דאס ווארט ויבם אליינס, פון דעם קען איך ארויס לערנען, ביאה גומרת בה, ואין כסף ושטר גומר בה, ווען די תורה זאגט מיר זאלסטו גיין מאכן יבום, ווי אזוי מאך איך עס? מיט א ביאה. קען מען נישט זאגן אה, ס'איז דא אנדערע וועגן וואס מען קען מקדש זיין א פרוי, ווייסט מיט כסף, מיט שטר, דאס איז אויך א וועג וואס איך קען מאכן א ביאה, דאס איז אויך א וועג וואס איך קען מאכן יבום, זאגט מיר די תורה ניין ניין ניין, ויבמה. זאלסטו וויסן, דורך יבום, ווי אזוי טו איך דאס מיט א ביאה, דאס איז די וועג וואס דו גייסט מאכן יבום. יעצט למעשה די תורה לייגט מיר צו דאס היי, און וואס לערן איך ארויס פונעם היי, זאלסטו וויסן, בעל כרחה, אפילו זי וויל נישט, זאלסטו וויסן יבום קען איך מאכן אפילו בעל כרחה. און ממילא דאס איז יעצט די צווייטע ברייתא, וואס לכאורה די צווייטע ברייתא האט נישט דערמאנט בכלל די גאנצע געדאנק פון שוגג, מזיד, אונס, רצון, און אויף דעם שטעלט זיך יעצט די גמרא, דבר אחר, אונז האבן דאך פריער געלערנט אז דבר אחר, וואס מיינט עס, יבמה יבא עליה, בין בשוגג, אונז האבן געהאט א גאנצע לימוד, און יעצט לכאורה והא אפיקתיה לכדרכה, אונז האבן דאך יעצט געהאט די צווייטע ברייתא וואס מ'האט דא געברענגט, וואס די צווייטע ברייתא האט מיר יעצט געזאגט, יבמה יבא עליה, וויל די תורה מיר אויסלערנען, וואס איז די נארמאלע וועג, ווי אזוי גיי איך מקיים זיין די מצוה פון יבום, ווי אזוי בין איך קונה די פרוי, ווען איך מאך א ביאה כדרכה, ס'האט גארנישט צו טון מיט שוגג, מזיד, אונס, רצון. אויב זיי מיר ניט, וואס טוט זיך דא? ווי ווייס איך דעם לימוד יעצט? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, ווייסטו וואס? לאמיר נאכאמאל צוריק אנהייבן. יבמה יבא עליה אוודאי קען מען צו זאגן, מזיד, שוגג, אונס, רצון, יא, יבמה יבא עליה. אזוי ווי מ'האט פריער גע'דרש'נט. איי, ווי ווייס איך טאקע אז א ביאה כדרכה דאס איז זי קונה? תירוץ איז, ההיא מלהקים לאחיו שם נפקא. אונז האבן דאך נאך א פסוק וואס די תורה זאגט אונז, אז ווען זי קומט צו מאכן חליצה, ואמרה מאן יבמי להקים לאחיו שם, דער ברודער וויל נישט אויפבויען דעם ברודער'ס שטוב, אה, זע איך דאך אז וואס, אז בעצם וואלט ער דאס געמאכט דארף טון, און ווי אזוי טוט מען דאס, במקום שמקים שם, דארטן באמת וואלט געווען די ריכטיגע וועג, און פאר דעם ביאה כדרכה דאס איז די ריכטיגע וועג. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן יבמה יבא עליה איז באמת איבריג, וואס לערן איך פון דארטן, די וועג ווי אזוי קען איך גיין מאכן יבום, מיט וועלכע כוונות, שוגג, מזיד, רצון, אונס. און פאר דעם זאגט ער נאכמאל, וכי אתא קרא, ווען קומט די תורה זאגן יבמה יבא עליה, וואס לערן איך ארויס פון דעם, בין בשוגג, בין במזיד, בין באונס, און בין ברצון. און פאר דעם האב איך יעצט צונומען די אלע פסוקים, און פון יעדע פסוק האב איך דיר טאקע געהאט א לימוד. אבער ווען דו פרעגסט מיר, פון ווי ווייס איך אז בין בשוגג, בין באונס, בין ברצון, די אלע אופנים, איך נעם א פרוי, און אפילו מיין כוונה איז בכלל נישט אויפן פלאץ, זאלסטו וויסן איך האב מקיים געווען די מצוה פון יבום, זי איז געווארן מיין פרוי, די תירוץ איז, ווייל די תורה זאגט אונז, יבמה יבוא עליה. און אויף דעם גייט די גמרא ווייטער, לאמיר צוריק גיין א זאך וואס מען האט פריער דערמאנט. גופא אמר רב יהודה, רב יהודה האט דאך פריער דערמאנט, אז ישן לא קנה ביבמתו, א מענטש וואס שלאפט, ער איז נישט קיין בר דעת ווי רש"י געזאגט, און פאר דעם זאלסטו וויסן, ער קען נישט קונה זיין א יבמה, אפילו בעצם ס'איז דא א ביאה דא. דאמר קרא, ווי ווייס איך דאס? זאגט ער ווייל דער פסוק זאגט אונז יבמה יבא עליה, אדמכוון לה לשם ביאה. יא, איך האב דיר געזאגט מ'לערנט ארויס פון דעם שוגג מזיד, אין די אלע פעלער, ס'איז געווען א שוגג, ס'איז געווען א מזיד, ס'איז געווען אונס, ס'איז געווען רצון, די מציאות איז ער האט דא געוואלט מאכן א ביאה. נאר די כוונה וואס איז געווען זיין מטרה צו מאכן מיט די ביאה, אה דא קען מען שוין שמועסן, שוגג, ער האט געמיינט א צווייטע פרוי, מזיד, מען האט אים געצווינגען, אבער די מציאות איז ער ווייסט וואס ער טוט דא, איך קום דא מאכן א ביאה, און פאר דעם זאלסטו וויסן, ווי לאנג איך קום דא מאכן א ביאה, איך ווייס וואס איך טו דא, אין אזא סארט פאל קען איך קונה זיין א פרוי. מה שאין כן שלאפנדיג, וואס ער האט בכלל נישט קיין בר דעת, האט נישט קיין אהנונג וואס טוט זיך מיט זיך, אין אזא פאל אוודאי קען איך נישט זאגן אה דו האסט געמאכט א ביאה, דאס הייסט נישט קיין ביאה. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, ביסט אזוי הונדערט פראצענט זיכער אז אין שלאף דאס הייסט נישט קיין ביאה? און מיט דעם קען איך נישט קונה זיין די יבמה? והא תניא אונז האבן דאך געלערנט אין א ברייתא, בין ער בין ישן. ניין, יבום קען איך מאכן סיי ווען ער איז וואך סיי ווען ער שלאפט. זע איך דאך קלאר שלאפענדיגעהייט קען איך יא מאכן. זאגט די גמרא ניין ניין ניין, אימא בין ערה בין ישנה, זי, די פרוי אויף זי איז דאס געזאגט געווארן, זי קען זיין סיי וואך אדער סיי שלאפעדיג, ער די יבם, ער מוז אוודאי זיין וואך. זאגט די גמרא ווייסטו וואס okay, אבער איך לאמיר דיר ברענגען נאך א ברייתא, והא תניא, בין ער הוא בין ישן הוא, ער, סיי ער איז וואך סיי צו ער איז שלאפעדיג, בין ערה היא סיי זי איז וואך, בין ישנה היא סיי זי איז שלאפעדיג. אין אנדערע ווערטער האב איך יעצט אלע options, און איך זעה דאך דא זייער קלאר אז ווען ער שלאפט, נאך אלץ קען איך מקיים זיין די מצוה פון יבום. יעצט האב איך א פראבלעם. רב יהודה דו האסט מיר געוואלט זאגן זאלסטו וויסן, שלאפעדיגערהייט קען מען נישט מקיים זיין די מצוה פון יבום, דא זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, ווען ער שלאפט, יא קען מען מקיים זיין די מצוה פון יבום. און אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן הכא במאי עסקינן דו ווייסט וואס מען רעדט דא? ער שלאפט? ניין מען רעדט נישט פון א געהעריגע שלאפן, במתנמנם, ער דרימלט אזוי. פרעגט די גמרא היכי דמי דמתנמנם, ס'הייסט די ברייתא זאגט מיר זאלסטו וויסן ער שלאפט. אה ס'מיינט נישט ווען ער שלאפט ממש ס'מיינט אז ער דרימלדיגערהייט. וואס מיינט עס? אמר רב אשי זאגט רב אשי נים ולא נים, ער שלאפט אבער שלאפט נישט, תער ולא תער ער איז וואך אבער נישט וואך, וואס מיינט עס, כגון דקרי ליה מען רופט אים ועני און ער ענטפערט, אבער ולא ידע לאהדורי סברא דו פרעגסט מיר עפעס א טיפערע קשיא קען ער דיך נישט ענטפערן, וכי מדכר ליה מדכר, אבער ווען דו הייבסט אן צו דערמאנען, אה יא דעמאלטס קען ער ווייטער פירן דעם שמועס. אין אנדערע ווערטער, זאלסטו וויסן, ער גערעכט טאקע רבי יהודה, שלאפנדיגערהייט קען איך נישט מאכן קיין יבום. און מילא ווען ער איז ממש אין א טיפע שלאף ער פאפט, נישט דא קיין chance אזוי קען מען נישט מאכן קיין יבום. וואס די ברייתא זאגט מיר אז שלאפעדיגערהייט קען איך יא מאכן, מיינט נישט שלאפעדיגערהייט, ס'מיינט אזוי, דרימלדיגערהייט. אפ, וואך, נישט וואך, שלאפעדיג נישט שלאפעדיג. אין אנדערע ווערטער ווען דו רופסט אים, אה יענקל זאג מיר עפעס א, איך ווייס נישט, איך האלט אינמיטן שלאף. אבער איינמאל דו הייבסט אן אביסל רעדן מיט אים, זאגסטו מיר okay, כאילו, ווייסט די שמועס וואס מ'האט פריער געהאט, קענסט מיר אויספירן, קענסט מיר קלאר מאכן דעם point? און דו זאגסט יא יא אוודאי, און איך קען ווייטער אויסשמועסן, אזא סארט וועג, דאס מיינט נישט געהעריג געשלאפן, אויף דעם זאגט מיר די ברייתא טאקע אזא סארט שלאף, זאלסט וויסן אזא סארט מצב, דעמאלס קען מען יא מאכן יבום. ברענגט די גמרא נאך א זאך וואס מען האט פריער געלערנט, גופא, אמר רבה האט רבה געזאגט פריער, נפל מן הגג, ונדקר חייב בארבעה דברים, ער פאלט אראפ פון דאך, ער איז צוזאמען מיט א פרוי יעצט, אויף איינמאל זאלסט וויסן, חייב בד' דברים, נזק, צער, ריפוי, שבת, אבער ביבמתו לא קנה, אבער זיין יבמה דורך דעם קען ער נישט קונה זיין, אזוי האט מען פריער געזאגט. און וואס זענען די פיר זאכן וואס די גמרא שמועסט עס אויס, בנזק, יעדע נזק וואס ער דארף, וואס ער האט דא געטון, דארף ער אוודאי צאלן, צער וואס זי האט פון דעם, בשבת, דורך דעם וואס זי קען יעצט נישט ארבעטן, זי פארלירט דורך דעם עפעס, בריפוי, די קאסט וואס ס'קאסט זיך אויסצוהיילן, אבל בושת לא מיחייב, אבער גיין צאלן פאר בושת, קוק וואס דו האסט דא געמאכט לכ' בושות פאר די פרוי, דאס דארף מען נישט צאלן, פארוואס דאמר מר, ווייל אונז האבן געלערנט אין א משנה, אין חייב על הבושת עד שיתכוון, ער מוז האבן כוונה, איך וויל זי גיין שעדיגן, איך וויל דא עפעס מאכן צו די פרוי, דא אוודאי האט נישט געחלומט דערפון, ער איז אראפגעפאלן פון דאך, און ממילא אזא סארט פאל, זאגט ער זאלסטו וויסן די פיר זאכן דאס דארפסטו צאלן, אבער בושת דאס דארף ער נישט צאלן. אמר רבא, זאגט רבא לאמיר דיר ברענגען נאך א דין וואס איז נוגע צו אונז וואס מען האט יעצט געשמועסט, נתכוון להטיח בכותל והטיח ביבמתו, וואס איז ווען ער האט זיך, איך ווייס נישט פונקטליך, כאילו ער האט זיך פרובירט דא צו רייבן אויפן וואנט, איך ווייס נישט פונקטליך וואס ער האט דא געוואלט טון עפעס, אבער למעשה האט געוואלט נוצן א וואנט, און למעשה יעצט והטיח ביבמתו, און ס'איז אויסגעקומען ער איז געווען צוזאמען מיט זיין מיט די יבמה, דעמאלס זאלסטו וויסן לא קנה. להטיח בבהמה געוואלט עפעס זיין כאילו צוזאמען מיט א בהמה, והטיח ביבמה, און למעשה האט זיך אויסגעשטעלט ער איז געווען צוזאמען מיט זיין יבמה קנה האט ער קונה געווען, פארוואס? דקא מכוון לשם ביאה בעולם. ווען דו ווילסט האבן א זאך, דיין כוונה איז לשם ביאה, הגם דיין כוונה איז געווען אפשר מיט א בהמה חס ושלום, אבער דאס איז געווען דיין כוונה, איז ווען למעשה האט זיך אויסגעשטעלט אז דו ביסט יעצט צוזאמען מיט דיין יבמה, אז זאלסטו וויסן די ביאה איז א געהעריגע ביאה, מען האט מקיים געווען די מצוה פון ביאה, מען האט מקיים געווען מצוות יבום, אלעס איז מסודר. איי, ניין, ווייל אפילו האסט געוואלט מאכן מיט א animal, מיט א בהמה, דאס הייסט נאך אלס למעשה א ביאה, אבער אויף א וואנט, דאס איז גארנישט. און פאר דעם אפילו למעשה האט זיך אויסגעשטעלט געווען מיט זיין יבמה, אבער ווייטער די כוונה אז ער וויל האבן א ביאה, דאס האט ער נישט געהאט, און אויב אזוי אפילו עס האט זיך אויסגעשטעלט ער געהאט א ביאה, דעמאלס איז עס גארנישט. און דאס איז די חידוש פון רבא, אז למעשה במציאות. כאטשיג טראכטן אז ער גייט דא מאכן א ביאה, דאס דארף איך יא האבן. מיט וועלכע סארט כוונות, בשוגג במזיד באונס ברצון, אויף דעם האבן מיר שוין געלערנט אין די משנה, דאס מאכט נישט קיין חילוק, either way זאלסטו וויסן, וועט זי זיין יבמה.